Լուսի, որպէսզի սորվի։ Այո, բարի երեկո, սիրելի ունկնդիրներ, ինչպէս էք, դուք երգը կը լսէք, ես ասա, մեծ հայրիկ, ես ասա, Լուսիկ, ոչ Լուսիկը կայ, ոչ մեծ հայրիկը կայ, միայն Կաղանդ պապան կայ, հո, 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 հո։ Բարի երեկո, բարի երեկո, սիրելի ունկնդիրներ, սիրելի մեր փոքրիկ ընկերներ, ինչպէս էք այսօր, յուսամ լաւ էք եւ գիտէք, որ այսօր եւ վաղը վերջին օրն է, 2025 տարուան վերջին պահը, ինչ պիտի ընենք մենք, ինչ պէտք ենք ընել եւ ինչ պէտք ենք ընել մինչեւ հիմա, մինչեւ վաղը երեկո, գիշեր, ժամը 12-ն։ Գիտէք, գիշերը ժամը 12-ին ալ թուականը կը փոխուի, 2025-ը կ'երթայ, ո՞վ կու գայ, ո՞վ կրնայ ըսել, եթէ գիտէք, 2026 կու գայ, գիտեմ, գիտեմ, ես ալ գիտեմ, շատ լաւ։ Ուրեմն ապրիք դուք, բոլորդ ալ արդէն ճարպիկ էք, շատ լաւ կը հասկնամ, որ դուք աշխատասէր էք, սիրելի փոքրիկ ընկերներ, եթէ դուք հիմա միացաք, միայն եթէ կրնաք գիտնալ, թէ ուր է Լուսիկը եւ ուր է մեծ հայրիկը, եթէ գիտէք, իսկ ուր է Կաղանդ պապան, ուր կը գտնուի Կաղանդ պապան, եթէ գիտէք, հրամեցէք Կաղանդ պապային քով, թերեւս միասին կը զրուցենք եւ այսպէս մէկ հատ ալ ձեզի նուէր մը կու տամ, ի՞նչ է ձեր կարծիքը, եթէ կը լսէք զիս, անմիջապէս մտածեցէք այս ուղղութեամբ եւ ես ձեզի երգ մը, եղանակ մը ներկայացնեմ, հրամցնեմ, որպէսզի դուք պատրաստուիք եւ խանդավառուիք այս վերջին օրը եւ վերջին ժամերու մէջ, որպէսզի դիմաւորենք 2026 տարին ուրախութեամբ եւ երջանկութեամբ եւ խանդավառութեամբ։ Դուք եթէ այս երգը գիտէք երգել, պատրաստուեցէք դարձեալ, ան որ պիտի այցելէ Կաղանդ պապային քով, պէտք է երգէ այս երգը, համաձայն էք։ Իսկ սիրելի փոքրիկ ընկերներ, հիմա որ դուք կը պատրաստուիք նոր տարուան, ի՞նչ կ'ընէք եւ ի՞նչ կը պատրաստէք նոր տարուայ գիշերի։ Եւ անշուշտ, երբ որ ներկայ գտնուիք հետս այստեղ, ձեզ հետ պիտի զրուցեմ եւ շատ մը հարցումներ պիտի հարցնեմ։ Գիտեմ որ դուք հիմա բաւական ուրախ էք, գիտեմ որ հիմա դուք, որովհետեւ արձակուրդի մէջ էք, դպրոց չի կայ, դաս չի կայ, բայց վստահ եղէք որ ամսուն ութէն վերջ սկսեալ դաս ունիք, ահագին դասեր, պէտք է լաւ սորվիք։ Այն որ լաւ սորված է, ան որ աշխատասէր է, ան որ լաւ նիշեր ապահովէ, ես իրենց յատուկ նուէրներ պիտի բաշխեմ։ Համաձայն էք։ Շատ լաւ ուրեմն։ Եկէք, եթէ կ'ուզէք, երգ մը լսենք Կաղանդի առնչութեամբ, երգ մը, որ ձեզի դարձեալ պիտի խանդավառէ եւ պիտի տեսնենք քիչ ետք ինչ բաներ կան, որ ձեզ կը սպասեն։ Լսենք երգ մը։ Deck the halls with boughs of holly, fa la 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 la. 'Tis the season to be jolly, fa la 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 la. Ապրիք, ապրիք, երեխաներ, հիմա գիտեմ, թէ անոնք, որոնք մեզ կը տեսնեն, կը դիտեն դիմատետրի վրայ, եւ ինչպէս որ կը լսէք նաեւ, վստահ եմ դուք ալ խանդավառուած էք ինծի պէս, եւ այն որ կ'ուզէ իմ հետս մասնակցիլ հիմա այս պահին, կրնայ անմիջապէս գալ եւ գտնել զիս։ Դուք գիտէք ես ուր եմ, չէ՞։ Շատ լաւ պէտք է գիտցած ըլլաք, եթէ կ'ուզէք, ան որ կրնայ շուտ հասնիլ, արագ հասնիլ, կու գայ իմ հետս եւ այստեղը միասին մենք կ'երգենք ու կը զուարճանանք։ Որովհետեւ շատ լաւ չէ այսպէս առանձինս, չէ՞։ Դուք այսպէս յարմար կը տեսնէք, սիրելի ընկերներ։ Փոքրիկներ, արթնցէք, ո՞ւր էք, ո՞ւր էք, հալօ, փոքրիկներ, ես ձեզ կը սպասեմ։ Ուրեմն, նաեւ պիտի գիտնաք, թէ այս նուէրներու մէջ ինչ տեսակ նուէր կայ։ Այս ալ պիտի հարցնեմ ձեզի, բայց այսօր հեռաձայն չունինք, ատիկա վստահ եղէք։ Այսինքն, այն որ առաջին անգամ կը հասնի, այն որ շուտ կը հասնի, իմ տեղս գտնելով, թէ ես ուր կը գտնուիմ այս պահուն, կրնաք գալ եւ նուէր ստանալ եւ անշուշտ պէտք է երգէք կամ արտասանութիւն մը, սա այդպէս չի գայ նուէր, այդ ալ ըսեմ, պատրաստուած եկէք, այն որ պիտի գայ նուէրը ստանալու, ոչ թէ միայն նուէրի համար, այլ հետը պիտի խօսինք, երկու մի քանի խօսքեր այսպէս նիւթերը դարձնենք, ապա պիտի երգես կամ պիտի արտասանես, անուշիկ փոքրիկ, ես քեզ կը սպասեմ, նուագեմ անգամ եւս, շատ լաւ, ես նուագեմ։ Լսեցիք, չէ՞, դուք այս երգը, հաւնեցիք, շատ լաւ։ Ուրեմն, սիրելի փոքրիկ ընկերներ, ես հիմա իմացայ, իմ եղբայրս ինծի հեռաձայնեց, գիտէք որ եղբայրս իմ Հայաստան է, մեծ հայրիկը, ինծի հեռաձայնեց եւ ըսաւ, թէ Լուսիկը կը հասնի։ Չեմ գիտեր թէ երբ, բայց վստահ եղէք որ պիտի հասնի։ Եթէ կ'ուզէք, աճապարեցէք ձեզ, իր Լուսիկէն առաջ հասէք, Լուսիկէն առաջ ո՞վ կրնայ հասնիլ։ Շուտ, շուտ, շուտ։ Ալօ, ալօ, տեսնեմ, ալօ, ո՞վ կայ, ո՞վ կայ հետս, մէկը չի կայ դեռ։ Լաւ, լաւ, կը սպասեմ ձեզի, փոքրիկ ընկերներ, արագ ըրէք, քիչ մը շուտ ըրէք, ով որ կը հասնի հոս, իր հետը պիտի խօսինք, պիտի զրուցենք, պիտի երգենք, նաեւ արտասանութիւն պիտի ըսենք, կամ որեւէ մէկ բան որ դուք պատրաստած էք, եւ նուէր պիտի ստանանք Վանայ Ձայնէն։ Այսպէս եկեր է Կաղանդ Պապան, որպէսզի ձեզի ուրախացնէ եւ այս Նոր Տարին ճոխ եւ երջանկութեամբ անցնենք։ Ուրեմն, լսենք երգ մը, ապա վերադառնանք։ Զանգակներ, զանգակներ, սիրուն զանգակներ, դէ հնչէ՛ք Ապրիք, ապրիք, ինչ լաւ երգեցիք դուք, ինչ լաւ երգեցիք, շատ շնորհակալ եմ այս երգը, որ դուք ինձ համար ներկայացուցիք, շատ, շատ շնորհակալ եմ։ Ուրեմն, երբ կ'ըսէ երգի մէջը, որ Կաղանդ պապան կու գայ, ինչպէս սահնակին վրայ եւ շարան, շարան եղնիկներ եւ խաղալիքներ։ Լաւ, ո՞ւր մնացիք դուք, դուք ինչպէ՞ս պիտի գաք։ Ես արդէն հասեր եմ սահնակով, եկեր եմ, խաղալիքներն, նուէրներն ալ բերեր եմ ձեզի համար, իսկ տեսնենք, նայինք, թէ ով պիտի առաջին անգամ ըլլալ, որ ներկայ գտնուի մօտս։ Տեսնենք, բայց գիտէք, ես նաեւ ձեզի պզտիկ բան մը պատմեմ, փոքրիկներ, անոնք, որոնք հիմա ճամբան էք գնալա, ճանապարհի վրայ դուք կու գաք, խճողումի մատնուած էք, արագ մը ըսեմ։ Գիտէք, որ իմ թզուկներս շատ շատակեր են, շատ, շատ։ Ամէն անգամ, որ ինծի Կաղանդ մաման ապուր կը պատրաստէ, ընթրիք կը պատրաստէ, ես մինչեւ որ լուացուիմ, որովհետեւ յոգնած կ'ըլլամ ամբողջ օրուայ ընթացքին, մինչեւ լուացուիմ, պատրաստուիմ, գամ, սեղան նստիմ, վայ, թզուկները նստած արդէն իմ ապուրս կերած կ'ըլլան, կը լափեն։ Ի՞նչ ընենք իրենց, կ'ուզէք պատժեմ, պատժեմ։ Չէ, չէ, Կաղանդ պապան չի պատժեր, Կաղանդ պապան որեւէ մէկը չի պատժեր, ընդհակառակը բոլորիդ կը սիրէ եւ կը սպասեմ ձեզմէ, որ թերեւս եթէ թզուկի դեր կատարէք իմ հետս հիմա այս պահուն, տեսնենք, թէ ինչպէս աղուոր բաներ պիտի ընենք միասին, չէ՞, երգելով, պարերով։ Այո, կարելի է պարել նաեւ, կարելի է պարել, ինչու չէ։ Իսկ արտասանութիւն, ով որ գիտէ լաւ արտասանել, ես իրեն յատուկ նուէր մը պիտի յանձնեմ։ Համաձա՞յն էք։ Ուրեմն, հիմա պէտք է դուք կռահէք, թէ ես ուր եմ։ Ես չեմ գիտեր, թէ հիմա ես ուր եմ, բայց դուք պէտք է լաւ գիտցած ըլլաք, թէ ես ուր եմ, Կաղանդ պապան ուր է հիմա։ Եթէ գիտէք, եթէ կրնաք, եթէ մօտ էք, եթէ դիւրին է, եթէ յարմար է, որ ձեր ծնողը, մաման կամ պապան կարենայ բերել իմ քովս, ես անմիջապէս պիտի ընդունիմ ձեզ, պիտի նստիք այստեղը, այս աթոռի վրայ, եւ իմ հետս պիտի զրուցէք, եւ պիտի երգենք ու արտասանութիւններ ըսենք։ Համաձա՞յն էք։ Եթէ համաձայն էք, ես ձեզի անգամ եւս երգ մը կ'ուզեմ նուիրել, եւ լսեցէք, դուք ալ կրնաք երգել ձեր եղած տեղը։ Գիտէք աս երգը երգել։ Լսենք, տեսնեմ։ Ուրեմն դուք ալ երգեցէք միասին։ Կաղանդ պապան ուշ է, ուշ է մնացեր, նուէրներուն տոպրակը սոյնին մէջ ինկեր։ Կաղանդ չեմ, կաղանդ չեմ, Կաղանդ պապա եկուր, աղուոր նուէրներով մեզ ուրախացուր։ Կաղանդ չեմ, կաղանդ չեմ, Ձմեռ պապի եկուր, աղուոր նուէրներով մեզ ուրախացուր։ Դուք ուրեմն գիտէք աս երգ երգել, չէ՞։ Այնպէս որ ուրեմն ան որ հոս պիտի գայ, աս երգերը պէտք է երգէ։ Տեսնեմ ինչպէս կ'երգէ։ Եթէ լաւ երգող էք, ես Կաղանդ պապայի երգչախումբի մէջ կ'առնեմ ձեզի։ Կաղանդ պապաներուն երգչախումբ ունիմ ես, գիտէ՞ք։ Մօտ օրէն կը գիտնաք։ Եւ այն ատեն դուք պիտի սկսիք երգել այս երգերը ամէն տարի, երբ որ ես կու գամ Հայաստանէն ձեր հետ, այստեղ ժամանակը կ'անցնենք, մեր Նոր տարին կը տօնենք, զիրար կը շնորհաւորենք, իսկ դուք ալ այս երգչախումբի մէջ մաս կազմելով կ'ըլլաք հարազատօգտ երգիչներ, Կաղանդ պապայի համար նուիրուած եւ Կաղանդ պապայի համար յատուկ երգչախումբ մը։ Համաձայն էք, չէ՞։ Բայց պէտք է փորձէք, բաւական վոքալիզ ընէք եւ այլն, շատ բաներ կան, այո, պէտք է այս մասնագիտութիւն ունենաք եւ կը տեսնէք, թէ օր մը ձեզի հետ բոլորս միասին ձիւներու վրայէն, սարերու վրայէն եղերիկներով կը թռչինք, կ'երթանք, կը սահինք, կը հասնինք այն տեղեր, ուր որ մեզի կը սպասեն երեխաներ։ Ես ձեզի պզտիկ բան մը կ'ուզեմ յիշեցնել։ Քիչ առաջ այս երգը, որ երգեցինք Կաղանդ պապայ երգին ատեն, բառ մը սահեցաւ, ուշադրութիւն ըրի՞ք դուք։ Կաղանդ պապա եկուր, չէ՞։ Բայց տեղ մը ըսաւ՝ Ձմեռ պապի եկուր։ Ինչո՞ւ համար Ձմեռ պապ, ի՞նչ ըսել է Ձմեռ պապ, ո՞վ գիտէ։ Եթէ գիտէք, ան որ պիտի այցելէ հիմա իմ կողմս, պէտք է նաեւ յիշէ։ Ես բայց կ'ուզեմ ձեզի բացատրել։ Ձմեռ պապ, այսինքն մենք ինչպէս հոս կ'ըսենք Կաղանդ պապա, իրենք ալ կ'ըսեն Ձմեռ պապա։ Ո՞վ։ Հայաստանի երեխաները։ Հայաստանի մէջ իրենք Կաղանդ պապա չէ որ կը հնչեն, այլ կ'ըսեն Ձմեռ պապա։ Ամէն մէկ երկիր, ամէն մէկ ազգ, ամէն մէկ տեղ, ամէն մէկ շրջան իր սովորութիւնները ունի, այնպէս որ մենք ալ մեր հայկական սովորութեան մէջ ճանչցուած է Կաղանդ պապա, ինչ որ մենք գիտենք, նաեւ Հայաստանի մէջ ճանչցուած է Ձմեռ պապա, նոյնն է։ Արդէն Կաղանդ պապան ե՞րբ կու գայ։ Ձմրան։ Ձմեռ ի՞նչ ըսել է, այսինքն ձիւն կը տեղայ, անձրեւ կու գայ, փոթորիկ, հով եւ այլն, ուրեմն սա կը նշանակէ Ձմեռ պապա։ Շատ լաւ, ընկերներ, մենք հիմա ներկայ ենք այստեղ, վստահ դուք լաւ գիտէք, թէ ես ուր եմ։ Կաղանդ պապան ուր է։ Ով որ գիտէ Կաղանդ պապային տեղը, թող հրամմէ հաճիք, նախ հրաման առէք ձեր մամայէն, պապայէն, եթէ կրնան իրենք ձեզ բերել, մենք սիրայօժար պիտի ընդունինք ձեզի եւ պիտի նստիք այստեղ, այս աթոռին վրայ, եւ միասին պիտի զրուցենք, նուէր պիտի ստանանք եւ պիտի ուրախանանք եւ զուարճանանք։ Հիմա ձեզի երգ մը նուագեմ դարձեալ, կ'ուզէ՞ք։ Շատ լաւ։ Չէ, աս երգ ի՞նչ է, Յակոբ եղբայրի երգ է, Կաղանդ երգ չէ։ Լաւ, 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 հիմա ուրիշ, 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 շատ լաւ։ Ի՞նչ երգ է ասի։ Ա, կեցէք, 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 շատ լաւ, շատ լաւ։ Լսեցիք այս երգը, չէ՞։ Հիմա գիտցաք, չէ՞, ինչ է այս երգը։ Քիչ ետք ձեզ պիտի բացատրեմ, թէ ինչ մասին է։ Լսենք երգը։ Նուր գիշեր, Ահաւասիկ Լուսիկը հասաւ, տեսա՞ք, մենք այս երգի մասին կը խօսինք, աղջիկս, քիչ առաջ ինչ երգեր երգեցինք մենք, շատ մը երգեր։ Ես դիտեցի։ Իրաւ, հա, հարմոնիկայի ալ նուագեցի։ Այո, եւ հրաւիրեցի այն ընկերները, անոնք, որոնք կրնան գալ, իրենց ծնող կրնան բերել, անմիջապէս հոս կու գան եւ այս աթոռի վրայ կը նստին։ Եւ նուէր կը ստանան։ Բայց պայման ըրած եմ, պէտք է կամ երգեն, կամ արտասանեն, կամ ինչ որ բան մը պատրաստած են մեզի համար։ Բայց Կաղանդ պապուկ, կարծեմ ճամբան շատ խճողում է, որովհետեւ ես ալ Գիտեմ, աղջիկս, գիտեմ, բայց ան որ եթէ մօտ է, կրնայ գալ, ինչու չէ։ Կաղանդ պապուկ, ուրիշ տեսակ ալ կրնանք ընել։ Ըսէ տեսնեմ, աղջիկս։ Հեռաձայնողը նուէր կը շահի։ Հեռաձայնողը, հեռաձայն պիտի կրնանք, պիտի կրնանք ընդունել հեռաձայն։ Ես իմ հեռաձայնովս կը ստանանք, խնդիր չէ։ Իմ թիւիս կրնաք հեռաձայնել։ Շատ լաւ, ուրեմն։ 71748651, կը կրկնեմ, 71748651։ Ինչ որ ըլլայ, ով որ ըլլայ, հեռաձայնողը նուէր կը շահի։ Այսօր նուէրներու օր է, չէ՞։ Նուէրներու օր, ինչու համար նուէրներու օր է, աղջիկս։ Մեծ հայրիկ, իսկապէս, ինչու Կաղանդին իրարու նուէր կու տանք։ Հիմա արդէն այս երգը որ երգեցի, նուագեցի աւելի ճիշդ եղանակը, եւ վերջը մեր սիրելի եղբայրը, Անտոնին մեզի համար, ինչ հաղորդավար Անտոնին մեզի շատ աղուոր ներկայացուց այս եղանակը, երգը, երգելով անշուշտ։ Ուրեմն, ի՞նչ կը յիշեցնէ մեզի այս եղանակը։ Յիսուսի Սուրբ Ծննդեան եղանակն է, չէ՞։ Այո։ Յիսուսը որ կը ծնի։ Ինչու համար նուէր կը փոխանակեն։ Ուրտեղէն եկած է այս սովորութիւնը։ Այս սովորութիւնը զանազան տեղերէն եկաւ, բայց բուն իսկական սովորութիւնը որ եղած է Սուրբ Նիկողայոսի օրով, Սենթ Նիկոլան, Սանտա Քլոզ որ կ'ըսենք։ Ուրեմն երրորդ դարուն որ ծնած է Սանտա Քլոզը, Սուրբ Նիկողայոս, եւ ինքը եղած էր հայրապետ Զմիռնիոյ, ներկայիս Այսինքն Կաղանդ պապան հայրապետ էր։ Այո, ինքը եղած էր եպիսկոպոս, ուրեմն Զմիռնիոյ հայրապետն էր, եւ ինքը աղքատները, չքաւորները, բոլորին կ'երթար Առողջութիւն, Կաղանդ պապուկ։ Ներողութիւն, աղջիկս։ Ուրեմն, ծննդեան նախօրեակին, գիշերը, կ'երթար աղքատներու տուներուն առջեւ, ուտեստեղէն կը դնէր, եւ իսկ երեխաներ պառկած ատենին իրենց պատրաստած գուլպաներու մէջ խաղալիքներ կը դնէր։ Ուրեմն այդ գուլպաները որ կը կախէին երեխաները, իրենք կը կարծեն թէ հրեշտակները կամ այսպէս պիտի գայ գիշերը այն բարի անձը, որ անոնց մէջ պիտի դնէ խաղալիքներ, եւ ատոր համար իրենք գուլպաներ կը կախէին, պզտիկները, երեխաները կը քնանային։ Եւ որովհետեւ Սուրբ Նիկողայոս այս մէկը օգտագործելով կու գար իրենց տուներու մէջ, Եւ փոխերիկին զղջերուզեն գիշեր, այո, կու գար եւ խաղալիքները մէջ կը զետեղէր։ Ուրեմն նուէրներու փոխանակումը, այս սովորութիւնը եկած է հոլանտական սովորութիւն է, հինէն ի վեր, եւ այս տօնին առիթով որ կը սկսեն նուէրներ փոխանակել։ Եւ իրենք, գիտես, այս նուէրները երբ կը փոխանակէին աւելի հին, նախքան Սուրբ Ծնունդի գիշերը արդեօք։ Չէ։ Ուրեմն իրենք Սուրբ Նիկողայոսի, իր մահուան, որ 6 դեկտեմբերին կը յիշատակուի, 6 դեկտեմբերին իրենք նուէրներ կը բաժնէին, յիշելու համար, որ Սուրբ Նիկողայոսը ինքը նուէրներ բաշխող սուրբ մըն է։ Բայց վերջը, բաւական ուշ, այնպէս մը կը դասաւորեն, որ որպէսզի չշփոթեն Սուրբ Նիկողայոսը եւ Յիսուս մանուկի ծնունդը, անմիջապէս կը փոխեն եւ կը վերածեն Յիսուս Քրիստոսի, Յիսուս մանուկի ծննդեան։ Ատոր համար մենք Յիսուս մանուկի ծնունդին առիթով եւ ամանորեան առիթով նուէրները կը փոխանակենք որպէս Յիսուսի խորհրդանիշ։ Կաղանդ պապուկ, ես ուրիշ հարցում ունիմ, մեր Վանայ Ձայնի տօնածառը տարբեր է։ Այո։ Ինչու այստեղ կրկնեփուկներ կան, ընկոյզ կայ, չիր ու չամիչ կայ, մրգեղէն կայ, խնձոր կայ, ինչու այս ծառը այսպէս է։ Ասոնք, աղջիկս, մեր հայկական աւանդութեան համաձայն դրուած է, որպէս յիշեցնենք, որ ժամանակին այս տօնածառի գաղափարը տարբեր-տարբեր նիւթերով եղած է, տարբեր-տարբեր գաղափարներով եղած է։ Արդեօք իսկակա՞ն է այս մէկը։ Չեմ, ես չեմ համտեսած, աղջիկս, հա։ Իսկական է։ Ուրեմն ձգեցէք, որովհետեւ եթէ դպնաս եւ ուտես այս մէկը, վաղը հուրիէն բարկութիւն կը ստանաս։ Այնպէս որ հուրի բարեւ, ուրեմն Հուրի շատ լաւ հոտ մը ունի, այնպէս որ չըլլայ որ դպչիս, աղջիկս, չըլլայ որ դպչիս, աղջիկս, հա։ Ուրեմն կ'երեւայ անոթի Ես ծիրան շատ կը սիրեմ։ Խնձոր, նարինջ։ Ուրեմն ժամանակին այսպէս պտուղները որ ծառին վրայ կը կախէին։ Այ, կը զարդարէին, այսպէս էր ժամանակին։ Հետո հիմա որ տօնածառերը որ դուն ալ շտկած ես տունը, Այո։ գեղեցիկ գունաւոր լոյսեր, վրան զանգակներ, գնդակներ դրած ես։ Գնդակներ ի՞նչ գաղափար, ի՞նչ է գաղափարը եկած է։ Առաջ խնձոր Պտուղներ է։ Չէ՞, այո։ Այո, ժամանակին խնձոր, նարինջ, այսպէս պտուղներ կը դնէին, իսկ ես ալ փոքր էի ժամանակին, մեզի այդ լամպերը, որ կան, լոյսերը, որ կը դրուէր, ամբողջ պտուղի տեսակ լոյսեր էին, այսինքն գիտես, իմ մեծ մայրիկիս տունը կը յիշեմ, որ գնդակները ամէն սուտական խնձորներ էին։ Այո։ Եւ ես կը խնդայի, կ'ըսէի, ինչու խնձոր են։ Այո, հիմա կան եղեր իր հայրիկը իսկական խնձոր կը կախէր։ Այո, այդպես է, ժամանակի իսկական այդպես կը կախէին։ Այդպես կը զարդարէին որտեղ ծառերը։ Աւելի պարզ էին, չէ՞։ Իսկ կան մարդիկ, որոնք նաեւ իրենք իրենց ձեռքով բուրդեր կը հիւսեն, բուրդի հիւսուածքով այ գնդակներ կը հիւսեն եւ ադիկա կու տային այս բանը, ասենք, պտուղի կերպերը։ Այո։ Ամէն մէկ տեսակ պտուղներ։ Ես կը ճանչնամ մէկը, որ շատ համեստ ընտանիք մըն է, տէր եւ տիկին են, եւ շատ, շատ համեստ է, անկեղծ ըլլալու համար ըսին, չկայ, ես կ'ուզեմ աստեղէն իրենց շնորհաւորել, յատուկէն բոլորին կը շնորհաւորեմ, բայց իրեն նաեւ։ Ուրեմն այս ընտանիքին, որ այցելութիւն տուած էի Կաղանդի առիթով, տեսայ թէ ինչ ա որ ասանկ հիւսած էր, պանանը, խնձորը։ Գիտես, մեծ հայրիկ, բայց աւելի սիրով պատրաստուած են։ Այո։ Քան թէ գացած դրամով գնալ, ինքը պատրաստած է, ձեռքով, չէ՞։ Ուրախ կ'ըլլաս, չէ՞։ Հիմա դուն ալ, եթէ տունը տօնածառ շտկես, եթէ մէկը խանգարէ, ի՞նչ կ'ըլլայ, կը ցաւիս, կը նեղուիս։ Ես կ'ուզեմ գիտնալ այս նուէրներու մէջ ինչ, տոպրակներու Այս նուէրներու մէջ ես արդէն ըսած եմ մեր ընկերներուն, անոնք որ պիտի գան, ես, պէտք է իրենք կռահեն եւ գիտնան թէ ինչ կայ մէջը։ Այսօր հեռաձայնով ներենք, հեռաձայնով կրնան, Լաւ, աղջիկս, լաւ։ Որովհետեւ շատ խճողում է եւ արդէն ուշ է ժամը։ Լաւ, եթէ ըսենք հիմա մեր ընկերներուն թէ Ուրեմն, ընկերներ, յիշեցնենք մեր հեռաձայնի թիւը։ 71748651, վանացայն հեռաձայնեցէք, հեռաձայնողին նուէր կայ։ Անխտիր։ Շատ լաւ։ Ով որ հեռաձայնէ։ Տեսաք, ես ձեզ չըսի, սահնակին վրայ ահագին նուէրներ Մեծ հայրիկ, չէ՞ որ մենք ամէն կիրակի օր լայվ կ'ըլլանք, որովհետեւ այս կիրակի բացակայ էինք, երեքշաբթի օրով, փոքրիկները զբաղած են այս ժամանակ։ Փոքրիկներ, նորէն սխալեցաւ։ Լսեցիք, չէ՞։ Ինչ կ'ըսէ ինձ։ Մեծ հայրիկ կ'ըսէ։ Ես մեծ հայրիկն եմ։ Կաղանդ պապուկ, ես լսեցի, որ դուն կիրակի ո՞ւր էիր։ Ես Հայաստանի, աղջիկս։ Հայաստանը էիր եւ Հայաստանէն եկար, չէ՞։ Այո, Հայաստանէն եկայ, վերջ Անճար բարձրացայ։ Հեռաձայն ունինք։ Ալո։ Ալո։ Այո, ինչպե՞ս ես, Իվանա։ Լաւ եմ։ Իվանա։ Իվանա, մեզի հեռաձայնէն լսէ։ Ձայնը մարէ տելեֆոնին։ Իվանա, քեզի շատ կարօտցայ։ Մեզի կը տեսնե՞ս դուն։ Մեզի կը տեսնե՞ս կամ կը լսես միայն։ Կը տեսնեմ։ Պաչիկ, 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 պաչիկ։ Վաղը ո՞ւր պիտի տօնէք ձեր Կաղանդը։ Տունը։ Տունը։ Եւ Կաղանդ պապուկին նամակ գրեցի՞ր, վաղը արդեօք նուէրներդ պիտի բերէ՞։ Այո։ Ի՞նչ ուզած ես։ Գաղտնի է, չենք ըսեր։ Ի՞նչ ուզած է, կ'ուզեմ գիտնալ։ Կ'ուզես գիտնալ անպայման։ Այո, ի՞նչ ուզած է։ Պուպրիկ։ Չեմ գիտեր։ Վստահ եմ պիտի բերէ։ Չեմ գիտեր։ Վստահ եմ պիտի բերէ։ Կաղանդ պապան միշտ անակնկալ նուէր կը բերէ։ Իվուկ, ինչպե՞ս կ'անցնես Կաղանդի vacation-դ, արձակուրդդ։ Լաւ։ Լաւ է, ի՞նչ կ'ընես, ի՞նչ ըրիր։ Vacation, արձակուրդին ատեն ամենաուրախ օրդ ո՞ր օրն էր։ Իվանա, Իվանա, ի՞նչ կ'ուտես հիմա։ Պտտեցայ։ Օ, պտտեցար, ապրիս։ Ի՞նչ կ'ուտես, Իվանա։ Սիրտս ուզեց։ Ի՞նչ կ'ուտես հիմա դու։ Կաղանդ պապան կարծես որ բան մը կ'ուտես։ Սիրտս ուզեց։ Ի՞նչ է կերածդ։ Ի՞նչ կ'ուտես։ Կրկնեփուկ։ Ի՞նչ է։ Ի՞նչ է։ Չեմ ուտեր։ Չուտեր, չուտեր։ Հա, ես կարծեցի Դուն շատ, Կաղանդ պապան շատ անօթի է եղեր։ Կաղանդ պապային համար կաթիկ եւ բիսկուիթ ըրիր քուքի, ծառին տակ։ Այո։ Ա, կու գայ կ'ուտէ։ Ուրեմն գամ ուտեմ։ Այո, կու գաս, այսօր գիշերը պիտի գամ եւ ուտեմ։ Բայց դուն պէտք է քնացած ըլլաս։ Արդէն կը քնանայ ինքը, մէկ աչքը կը բանայ։ Ես տեսայ ինքը եւ քոյրիկը, տեսայ, քուքի պատրաստեցին, փուռը դրին եւ ծառին տակ դրին, չէ՞։ Այո։ Այո, տեսայ։ Ամէն տարի այսպէս կը պատրաստեն, ես ալ կ'երթամ գիշերը, մէկը չեղածը կ'ուտեմ, կաթիկն ալ կը խմեմ, ինչ աղուոր։ Համով, համով շատ համով կը պատրաստեն, շատ, շատ համով։ Այս անգամ քիչ մը մէջը, ասանկ բան դիր, կակաո դիր, վնաս չունի, կ'ըլլա՞յ։ Կամ քիչ մը չոքլեթ դիր մէջը։ Քասթրով շինէ, քասթրով։ Իվուկ։ Ա, Սերենան ալ հոս է։ Օ, Սերենա։ Սերենա, ինչպէ՞ս ես։ Լաւ եմ։ Սերենա, դուն ի՞նչ նուէր ուզած ես։ Ինչ ուզած ես։ 3D pen։ Օ, աղուոր է, գիտեմ, մեծ հայրիկ, ասանկ 3D pen-ը բան մըն է, ասանկ մատիտ է, այո, որ 3D իրական, օրինակ, դուն պիտի գծես, իրական տուն կը գծուի։ Իրա՞ւ։ Այո։ Ես ալ կ'ուզեմ անկէ։ Ես ալ կ'ուզեմ։ Մեծ հայրիկ, դուն գործարան ունիս։ Նայ, տեսա՞ք ընկերներ, նորէն ինչ կ'ըսէ։ Կը սխալի, մեծ հայրիկ կ'ըսէ։ Մեծ հայրիկ հոս չէ, աղջիկս։ Այո։ Սերենա, հարցում ունիմ, ասկէ առաջ գործածած ես 3D pen։ Այո։ Այո, եւ ի՞նչ շինեցիր։ 3D pen, այսինքն։ Մատանի՞։ Այո։ Օ, գիտես, Կաղանդ պապուկ ուրիշ բան մըն ալ է, Սերենան շատ անուշիկ վզնոցներ եւ ապարանջաններ կը պատրաստէ։ Իրա՞ւ։ Եղուններով, այո։ Լաւ, իրմէ առնեմ այլեւս, այո, ասկէ այո։ Ամէն ապարանջան, որպեսզի ես իրեն ապսպրանք պիտի դնեմ, որպեսզի ապարանջաններ եւ վզնոցներ ինքը կը շինէ։ Այո, տեսա նկարը։ Սերենա, ի՞նչ է։ Սերենան եւ Իվանան նուէր պիտի շահին։ Սերենա եւ Իվանա, ձեր նուէրները կրնաք վանաձայնէն ստանալ։ Բարձրացնենք։ Այո։ Ցոյց տանք։ Ընտրենք։ Մէկ, երկու։ Մէկ, երկու, ահաւասիկ, այս երկուքը։ Այս նուէրները վանաձայն կ'ըլլան եւ վանաձայնէն կրնաք առնել։ Այս դնենք։ Հոս դնենք, ահա։ Ասիկա, մէկ հատ Իվանային, մէկ հատ Սերենա։ Լաւ տարիներ։ Իվանա, բաճիկներն եմ։ Նմանապէս։ Բաճիկներ։ Կը տեսնուինք գալ տարի, այսինքն քանի օր ետք։ Այո, երկու օր ետք կը տեսնենք։ Այո։ Վաղը, bye։ Bye։ Happy New Year։ Happy New Year։ Շնորհաւոր Նոր տարի եւ Ծնունդ։ Ես Իվանան եւ Սերենային շատ կը սիրեմ։ Ես ալ։ Ես ալ շատ կը սիրեմ։ Կաղանդ պապուկ, դուն բոլոր փոքրիկներուն շատ կը սիրես։ Հա, բայց Սերենան եւ Իվանային ալ շատ կը սիրեմ։ Այո։ Հապա, որեւ եղբօրս թոռնիկներն են։ Այո, մեծ հայրիկին թոռնիկներն են, ճիշդ ես։ Մեր մեծ հայրիկին թոռնիկներն են, իսկական թոռնիկները։ Ուրեմն, ընկերներ, հիմա ով որ հեռաձայնէ պիտի շահի, հիշեցնենք մեր թիւը՝ 717486551։ Ով որ հեռաձայնէ, նուէր կը շահի։ 717486551։ Ես հեռաձայնեմ ձեր տեղ, ընկերներ։ Ալօ։ Հեռաձայն ունի։ Հեռաձայն, տեսնենք ով է։ Ալօ։ Բարև։ Ո՞վ է մեզ հետ խօսողը։ Գարոն։ Գարօ, ինչպէ՞ս ես։ Լաւ եմ։ Դարոն կամ Գարոն։ Գարօ։ Գարօ։ Կաղանդ պապուկ, պէտք է անունները կարծեմ գրենք վրան։ Տոպրակները։ Այո։ Գարօ, վաղը ո՞ւր պիտի տօնես Կաղանդը։ Տունը։ Տունը։ Եւ ի՞նչ պատրաստած է մաման ուտելիքներ։ Մաման ուտելիք պատրաստած է։ Այո։ Օրինակ։ Ահա։ Տակաւին կը պատրաստէ, ի՞նչ պատրաստեց։ Անուշեղէն, տեսակ տեսակ բաներ։ Ուտելիք, ճաշ ի՞նչ կայ, ճաշ ի՞նչ կայ, Գարօ, հաճիս, ճաշի մասին մի հատ ըսէ ինձ, տեսնեմ։ Սարմա։ Ահա, օքեյ, շատ լաւ, շատ լաւ։ Կաղանդ պապուկ, գիտես որ ես քիչ առաջ մամաս ալ վաղուայ սարման կը պատրաստէր, քիչ մը կերայ, այդպէս եկայ։ Ուրեմն ես էլ ձայնահաղորդավարը վաղը կ'երթանք, սարմա կ'ուտենք։ Շատ լաւ։ Գարօ, ուրիշ ի՞նչ պատրաստեց։ Տոլմա։ Ուրիշ ի՞նչ պատրաստեց։ Մաման համով ուտելիքներ կը պատրաստէ։ Օ, ինչ լաւ։ Գարօ, ուրիշ հարցում ունիմ քեզի։ Այս արձակուրդին, Կաղանդի արձակուրդին, ի՞նչ ըրիր։ Ինչպէ՞ս կ'անցնես արձակուրդդ։ Եւ խաղացայ, պտտեցայ, Ամենէն ուրախ օրդ ո՞ր օրն էր։ Քիչ բան մը հիւանդ էի, հետո լաւացայ։ Անցած ըլլայ։ Ամենաուրախ օրդ, որ շատ ուրախ էիր։ Արձակուրդին։ Օ, Պաթրուն գացին։ Ո՞ւր է Պաթրունը։ Պաթրունը մեծ հայրիկ, Մեծ հայրիկ կ'ըսէ դարձեալ, տեսնէք, պիտի պատժեմ իրեն, անօթի պիտի պահեմ այլեւս Լուսիկին։ Գարօ, Կաղանդ պապան մեր մեծ հայրիկին չի նմանիր, ճիշդ նոյնն են, չէ՞։ Մէկ եղբայր են, չէ՞։ Նոյն Որովհետեւ եղբայր են, միշտ Իմ մազս աւելի երկար է, մեծ հայրիկի մազերը աւելի կարճ է։ Շատ կը նմանիք, Հա, բայց իսկապէս։ Մեծ հայրիկի մազերը աւելի կարճ են։ Այո, Իմ մազերս տեսնես, որչափ երկար է։ Այո, իսկապէս որքան երկար են մազերը։ Տես, տես։ Մօրուքէդ աւելի երկար է։ Այո, տեսա՞ք, մօրուքիս ասած։ Գարօ, արտասանութիւն կամ երգ մը պիտի երգես։ Կ'ուզե՞ս։ Երգեմ, երգեմ։ Այո, երգէ։ Լսենք։ Զանգակներ, զանգակներ, սիրուն զանգակներ, կը հնչեն անդադար նոր տարուայ գիշեր։ Հեյ։ Զանգակներ, զանգակներ, սիրուն զանգակներ, կը հնչեն Ապրիս, Կարօ, դուն ալ նուէր կը շահիս։ Ես Կարոյին հարցում ունիմ։ Կրնաս Վանայ Ձայնէն ստանալ։ Ես Կարոյին հարցում ունիմ։ Ուրիշ հեռաձայն ունի։ Ցտեսութիւն, Կարօ։ Ցտեսութիւն։ Ուրիշ հեռաձայն։ Տեսնենք, թէ ով է։ Ալօ։ Ալօ, բարեւ։ Բարեւ, վայ, ինչպէ՞ս էք։ Ո՞վ ես դուն։ Ի՞նչ է անունդ։ Քրիստիան է։ Քրիստին, մականունդ ի՞նչ է։ Քրիստին կամ Քրիստիան։ Քրիստիա Մարիա։ Քրիստիա Մարիա Նաջարեան։ Քրիստիա, քանի՞ տարեկան ես դու։ 9։ 9 տարեկան։ Այսինքն, 10 տարեկան ե՞րբ պիտի ըլլաս, որ կարկանդակ ուտենք։ Նոյեմբերի։ Տակաւին շատ Նոյեմբեր, ուրեմն, գալ տարի ես կ'երթամ, եղբայրս կու գայ, մեծ հայրիկը, ձեզ հետ ժամանակ կ'անցընէ, մէկ տարի ես կը սպասեմ։ Ինչ գեղեցիկ է ձեր նկարը, տես, մեծ հայրիկն իրենց նկարը դրած են, շատ գեղեցիկ է։ Աս ինչ անուշիկ, ինքը եւ պզտիկ եղբայրը կարծես։ Ահա։ Չէ՞։ Ի՞նչ է անունը եղբօրը։ Ջան է անունը։ Քրիստիա, նուէր պիտի շահիս դուն այսօր Կաղանդ պապայէն, Վանայ Ձայնէն կրնաս գալ եւ ստանալ։ Մերսի։ Okay։ Կաղանդէն ետք կամ երբ որ յարմար ըլլայ, Վանայ Ձայն, անունդ կ'ըսես եւ նուէրդ կու տան։ Okay, մերսի։ Քրիստիա, հարցում մը ունիմ, վաղը ո՞ւր պիտի տօնես Կաղանդը։ Տունը, ընտանիքիս հետ։ Ապրիք, ապրիք, անշուշտ, անշուշտ։ Եւ ի՞նչ պատրաստած են ուտելիքներ։ Ամէն միս էր։ Սարմա, քեբաբ, Ուրեմն ես եւ ձայնահաղորդավարը վաղը հրաւիրուած ենք սարմայի, քեբաբի, այլ անանկ բաներ։ Պապա, դուն հարցում ունիմ, հիմա բոլորին տուները կ'այցելես, բոլորին տուները ուտելիք։ Անշուշտ կը համտեսեմ, որպեսզի նիշդ ընեմ։ Ինչպէ՞ս, փորիկը շատ մեծ կ'ըլլայ։ Մինակս չէ։ Ես կ'երթամ, այսպէս մատս կը դպցնեմ, կ'ըսեմ, որ այս կէկ էր, Անթոնի, կ'ըսեմ, ինքը համին կը նայի, եւ ինծի նշան կու տայ, եթէ համեղ է, արդէն յայտնի կ'ըլլայ։ Քրիստիա, ուրիշ հարցում մը։ Նամակ գրած ես Կաղանդ պապային։ Այո։ Ի՞նչ նուէր պիտի բերէ արդեօք։ Ես չեմ լսեր, ըսէ, ըսէ դուն։ Ի՞նչ ուզած ես։ Ուզեր էի տաբլեթ։ Բերա՞ւ։ Այո։ Ա, բերած ես։ Ատոմ ըսի, ես չեմ, ատոմ ըսի, ականջս գոցեմ ու չլսեմ։ Ա, ինչ լաւ։ Քրիստիա, մեզի համար երգ մը կ'ուզես երգել։ Այո։ Լսենք։ Երեք, չորս։ Մութ երկիր ու տխուր, գիշերն իջաւ մեղմիկ լուռ, մութ երկիր ու տխուր, հանկարծ ասմավառ շողերով յայտնուեցաւ աշխարհի բարի լուր։ Հանկարծ ասմավառ շողերով յայտնուեցաւ աշխարհի բարի լուր։ Շատ ապրի։ Այս ինչ լաւ երգեցի, շատ աղուոր երգեր գիտէ։ Աղքատիկ, քարտէս դարձաւ արքունիք, մսուր պզտիկ աղքատիկ, քարտէս դարձաւ արքունիք, այնտեղ ծնաւ խոնարհ արքայ, որպէս Շարունակէ։ միշտ մարդ ըլլայ երջանիկ։ Բարի մումեր լուսաւոր, Գիտէ։ Այո։ Շատ ապրի։ Այս ինչ լաւ երգեցիր դուն, ապրիս, շատ լաւ երգեցիր։ Ո՞վ սորվեցուց։ Պարոնս։ Պարոնը, շատ ապրիս։ Ուրեմն մենք բարեւ ըսենք պարոնին եւ շնորհակալութիւն յայտնենք, որ Եւ ինչ կ'ըսենք, մաղթանք, եւ որ հիմա իրարու հեռաձայնենք, ինչ կ'ըսենք, շնորհաւոր նոր Շնորհաւոր Սուրբ Ծնունդ։ Եւ Նոր տարի։ Ապրիս, ծնունդ աւելի կարեւորն է արդէն, չէ՞։ Այո, իսկապես։ Արդէն ինչ որ երգեց, հիմա ծննդեան երգ երգեց։ Եղբայրիս նուիրակը։ Եղբայրին ալ կու տան, անշուշտ։ Քանի տարեկան է եղբայրդ։ 2։ Լաւ, 2 տարեկան է, կու տան։ Ի՞նչ է անունը։ Ջոնը։ Ջոն։ Այո։ Նաջարեան։ Եղա։ Ապրիք, շնորհաւոր Նոր տարի եւ Սուրբ Ծնունդ, եւ լաւ անցուցէք վաղը։ Լաւ մը, համեղ ուտելիքները։ Մեր տեղը սարմա կերեք երկու հատ։ Խորովածները։ Այո։ Bye, ցտեսութիւն։ Մենք ալ քեզի շատ կը սիրենք, շատ, շատ։ Մուա։ Կաղանդ պապուկ, իսկապէս փոքրիկները շատ խանդավառ են։ Անշուշտ, վստահ, վստահ, փոքրիկներու ուրախ օրն է այս օրը։ Անոր համար մենք ալ կը շնորհաւորենք եւ կը մաղթենք, որ այս մեր փոքրիկները միշտ առողջ մնան։ Կաղանդ պապուկ, ես ուրիշ նիւթի մը շուրջ պիտի խօսիմ, որ կրնայ ըլլալ փոքրիկներ կան կամ տուներ կան, հիմա մեր ընկերները, վստահ եմ, սեղաններ կը պատրաստեն, ուտելիքներ կը պատրաստեն, կարժէ յիշենք այդ փոքրիկները կամ այդ ընտանիքները, որ այդ կարողութիւնները չունին սեղան պատրաստելու կամ, ասենք, աւելի, ասենք, այսպէս, աւելի փոքր սեղաններ, աւելի պզտիկ նուէրներ, այսպէս դժուար պայմաններու մէջ կը տօնեն։ Այո։ Ի՞նչ պիտի մաղթենք իրենց, ի՞նչ պիտի աղօթենք իրենց համար։ Եթէ կրնանք օգնել որեւէ մէկ ձեւով, աղջիկս, օրինակ համար, եթէ քեզի ես Կաղանդ պապան եկաւ չորս հատ նուէր բերաւ, եթէ կրնաս ասոնցմէ մէկ հատը զրկել դուն քեզի, եւ տաս այդ չքաւոր կամ այդ խաղալիքները, որ մենք այլեւս պիտի չխաղանք, որովհետեւ նոր ունեցանք, բայց տակաւին լաւ պայմաններու մէջ է անշուշտ։ Այո, լա խաղալիքը, լա հագուելիք, նոյնպէս է, չէ՞։ Ասոնք կարելի է ուրիշին նաեւ տալ, անոնք, որոնք կարիք ունին այս բանին։ Մենք կրնայ ըլլալ որ շատ դիւրաւ կամ շատ դժուար, որեւէ ծնողներուն համար դժուար է նոր բաներ գնելը, ամէն ծնողներուն համար, գիտես, որ ամէն ինչ սուղ է, բայց երեխան չի հասկնար, փոքրիկը չի գիտեր այդ մէկը, բայց փոքրիկը պէտք է նաեւ հոս պէտք է անդրադառնայ, որ ուրեմն իր այն ինչ որ չի գործածեր, նախընտրելի է նուիրելը սորվիլ, չէ՞, ուրիշին տալը պէտք է նուիրել տանք եւ օգնենք։ Այս ձեւով մենք օգնած կ'ըլլանք մեր ուրիշներուն, մեզմէ աւելի տկարներուն, կարիքաւորներուն։ Այս է խորհուրդը այսօրուան Սուրբ Ծննդեան, որովհետեւ Յիսուս ալ, երբ որ եկաւ, աղքատ եկաւ, չէ՞։ Ինչ որ երգի մէջ կ'ըսեն, չէ՞, աղքատ։ Կաղանդ պապուկ, ես կը կարծեմ, որ այսպէս ուզեց որ ըլլայ, մասնաւոր, այսինքն, ոչ թէ մասնաւոր, բայց ինքը այսպէս ուզեց ծնի, որպէսզի բոլորին, ասենք, ինքը խոնարհութիւնը ցուցաբերելու համար եւ սորվեցնելու խոնարհութիւնը, որովհետեւ նայիր, աղջիկս, եթէ Յիսուս գար թագաւորի պէս, արդէն ինքը թագաւորներու թագաւոր է, բայց եթէ գար, փառաւոր պալատի մէջ ծնէր, եւ ըսէին, որ մեծ թագաւոր մը ծնած է, իշխան եկաւ, այս եղաւ, այն եղաւ։ Ներես, Կաղանդ պապուկ, հեռաձայն ունենք։ Ալօ։ Բարև։ Բարև, ո՞վ է մեզ հետ խօսողը։ Նարեկ է։ Նարեկ։ Նարեկ, մականունդ ի՞նչ է։ Նարեկ։ Մականունդ ի՞նչ է։ Տեֆտերդարեան։ Մամա, կրնա՞ս օգնել մականունը։ Այո, Նարեկը Տեֆտերդարեան է։ Տեֆտերդարեան։ Տեֆտերդարեան, այո։ Տեֆտերդարեան։ Ապրիս, Նարեկ, ապրիս։ Այո։ Նարեկ, ո՞ւր պիտի անցնէք վաղը Կաղանդը։ Տունս է։ Հատի մամա։ Տունը։ Տունը, եւ Կաղանդ պապան քեզի նուէր ի՞նչ պիտի բերէ։ Ինչ կը սիրես, տունս է։ Շուկիկ։ Շուկիկ։ Այո։ Շուկիկ։ Օ, իրակա՞ն արդեօք ձուկիկ։ Այո։ Այո, խաղալիք չէ։ Խաղալիք է, խաղալիք է, խաղալիք է, այո։ Ձուկիկ։ Կրնայ ըլլալ այսպէս կորսայ ինքը, այսպէս կը դառնայ թերեւս։ Ապա թէ ոչ ես պէտք է այս գործիքները դնեմ եւ սուզուիմ ջուրի տակ եմ բերեմ։ Նարեկ, քանի՞ տարեկան ես դուն։ 6։ Վա, 6 տարեկան։ Եւ Նարեկ, մեզի համար Կաղանդ պապային համար կ'երգե՞ս։ Կաղանդ պապային կը դիտե՞ս, այո։ Արագ, արագ երգեց, որ շուտ վերջացնի։ Որպէս շուտ վերջացնի, շուտ նուէր առնէ, անմիջապէս, ավասիկ, ավասիկ, նուէր դոս է, հո, հո, հո։ Նարեկ, քեզի մեծ բացիկ, մուա, նուէրդ կրնաս վանաձայնէն ստանալ Կաղանդէն ետ, կամ երբ որ հարմար ըլլայ։ Երբ որ կ'ուզես, նոյնիսկ վաղը եթէ Այստեղ է նուէրդ։ I love you, Նարեկ, մեծ բացիկ, I love you, այսինքն քեզի կը սիրեմ։ Հա, հասկցայ, հա, հայերէնով Կաղանդ պապան չգիտեր անգլերէն։ Ես Հայաստանէն եկեր եմ։ Աբո, ես ալ քեզի կը սիրեմ։ Ապրիս, ապրիս, Նարեկ։ Նարեկ։ Ցտեսութիւն, Նարեկ։ Bye։ Կը տեսնուինք, լաւ տարիներ, ուրիշ հեռաձայն։ Ալօ։ Ալօ։ Ո՞վ է մեզի հետ խօսողը։ Լուսի, Սելա Դարբինեան։ Սելա, ինչպէ՞ս ես։ Սելան, եղբայրս կը ճանչնայ իրեն։ Ես շատ, ես քեզի շատ կարօտցայ, շատ, շատ, շատ։ Գիտես, Սելա, Կաղանդ պապան եւ մեծ հայրիկը իրարու չեն նմանիր։ Կարծես նոյնն են։ Բայց միայն մազերը աւելի երկար են Կաղանդ պապային։ Տեսէք, տեսէք, ինչ ա որ մազերը, տեսա՞ք։ Միշտ կը շվարիմ։ Մեծ հայրիկ աս մազերը չունի։ Որովհետեւ կարծես նոյն անձն են, շատ կը նմանին։ Այո։ Բայց ինքը մօրուք չունի եւ քիչ մը ունի։ Այո, այո։ Չէ՞, հա, հա։ Սելա, վաղը ո՞ւր պիտի տօնես Կաղանդը։ Մեծ մամայիս քով։ Մեծ մամային քով, եւ ի՞նչ պատրաստած է մեծ մաման ձեզի։ Շատ համեղ բաներ։ Ուրեմն վաղը մենք հոն երթանք։ Համեղ ուտելիքներ։ Մեծ մամային տունը ո՞ւր է, մեզի ըսէ, որ մենք վաղը այցելութիւն տանք, ես եւ Անտոնինա ձայն հաղորդավարը պիտի գայ մեզի հետ։ Քու ամենասիրած Նիշ պիտի դնէ, նիշ պիտի դնէ։ Քու ամենասիրած ճաշդ, ուտելիքդ ի՞նչ է։ Մանթը։ Մանթը, ես ալ շատ Ինչ համով կ'ըլլայ, ինչ համով կ'ըլլայ մանթը։ Վայ, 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 վայ։ Ես ալ ես կ'ուզեմ հիմա երթալ, յայտագիրը չեմ շարունակել։ Կաղանդ պապան շատ անօթեցած է, իրեն համար ծառին տակ։ Հիմա ո՞ւր մանթը կայ։ Դուք ըսէք։ Իրեն, այո, դրիր քուքի, ծառին տակ եւ կաթիկ։ Այո։ Հա, ինձի քուքիով եւ կաթիկով պիտի խաբեն, տեսա՞ք, ես մանթը պիտի չուտեմ, ուրեմն ըսել է։ Այո, դուն քուքի կը սիրես։ Սելա, դուն այսօր նուէր պիտի շահիս մեզմէ, բայց նախ Կաղանդ պապային համար երգ մը պիտի երգես։ Կաղանդ պապա, Կաղանդ պապա, ծառերուն վրայէն կու գայ։ Կաղանդ պապա, Կաղանդ պապա, ծառերուն վրայէն կու գայ։ Լաւ բաժնեկէ ձեռները, Կաղանդ պապան թող ներս գայ։ Ճերմակ մօրուք, ճերմակ մազեր, կարմիր հագուստներ հագեր, տոպրակ մը կռնակին վրայ, սեգնակ-աւազան մը կայ, նուէր կու տայ բարիներուն, աղօթես մը չարերուն, ուստի մնա գեղեցիկ, ըլլա բարի հերնոքնակ։ Շատ ապրիս, Սելա, շատ ապրիս։ Ինչ խանդավառ երգ է։ Սելա, ինչպէ՞ս անցուցիր արձակուրդը։ Ինչպէ՞ս է արձակուրդը։ Ուրախ ես։ Գրեթէ 8 օր մը մնաց, չէ՞, արձակուրդէն 8-9 օր մնաց։ Տակաւին կրնաս ուրախանալ։ Սելա, ի՞նչ պէտք է մաղթենք, երբ որ մէկը հեռաձայնով մեր հետ խօսի Կաղանդին, ի՞նչ կ'ըսենք յետոյ, վերջին տեղը, ի՞նչ կը մաղթենք։ Քրիստոս ծնաւ, յայտնեցաւ։ Եւ յայտնեցաւ։ Մեզի։ Մեզ աւելի։ Ապրիս, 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 Սելա։ Շուռ ծնունդ։ Ապրիս, Սելա, ցտեսութիւն, մեծ պոչիկ քեզի, մեծ, մեծ, մեծ։ Մուա։ I love you. I love you, բոլոր I love you կ'ըսեն։ Ինչ էր I love you, չեմ հասկնար։ Այսինքն, Կաղանդ պապուկ, I love you, այսինքն ես քեզի կը սիրեմ։ Էլավ հայերէն։ Սելա, ըսէ նայիմ, ըսէ ես քեզի կը սիրեմ։ Ես քեզի կը սիրեմ։ Տեսա՞ք, տեսա՞ք, ինչ աղուոր ելաւ, ինչ անուշ ելաւ այսպէս հայերէնով։ Ապրիս, աղջիկս, ապրիս, ապրիս։ Ցտեսութիւն, Սելա։ Ցտեսութիւն։ Ցտեսութիւն։ Ինչ համովիկ է Սելան։ Շատ համովիկ է։ Անշուշտ։ Ուրիշ voice մըն ալ ունինք։ Պապա, առտու ես նուէրս առի, միայն ես պիտի ըսեմ շնորհաւոր Նոր տարի եւ Սուրբ Ծնունդ։ Ապրիս, ապրիս, այո։ Օ, ասինչ շնորհաւոր Նոր տարի, այո, տունս եկած էր։ Հապա՞։ Այո։ Կաղանդ պապուկին քու տունդ էի։ Տունս եկած էր, այո։ Եւ տեսայ սեղանին վրայ ուտելիքներ ալ կային։ Անշուշտ, մենք ուտելիքներ ունէինք, հա, հա, հա։ Կաղանդ պապուկ, ինձ չի հրաւիրեցիր։ Դուն աղջիկս, ինչ գիտեմ ուր էիր դուն, Կարծեմ հեռաձայն ունինք, բայց կրնանք, արդյոք կը լսուի, չի լսուիր։ Ուրեմն, ընկերներ, եթէ պիտի հեռաձայնեցէք, հեռաձայնեցէք 71748651 թիւին, որովհետեւ 01-ը չենք կրնար պատասխանել։ 71748651, կը կրկնեմ, 71748651։ Փորձեցէք այս թիւին հեռաձայնել, որովհետեւ մենք հնարաւորութիւն չունենք պարզ հեռաձայն առնել եւ խօսիլ։ Մենք կրնանք միայն ձեզի խօսիլ, դուք կը լսէք մեզի, բայց դուք մեզի պիտի չկրնաք լսել։ Այո։ Ուրեմն, այս առթիւ ես նաեւ հարցնեմ, թէ աղջիկս, մսուր ինչ ըսել է, գիտես։ Մսուրը, մեր փոքրիկ ընկերներ պէտք է լաւ գիտնան, թէ ինչ ըսել է մսուր։ Ինչ կը հասկնանք մսուր։ Հեռաձայն կայ։ Հեռաձայն, փախաւ։ Տեսա՞ք, կարծում եմ փախաւ։ Ալո։ Ալո, Լուսիկ։ Ալին, ինչպէ՞ս ես։ Merry Christmas, այսինքն։ Ինչ ըսել է Merry Christmas, չհասկցայ։ Ես չեմ հասկնար անգլերէն։ Նոր տարի եւ Սուրբ ապրիս։ Հա, հիմա կրնաք սարմա ուտել։ Ալին, մականունդ ի՞նչ է։ Պոյաճեան։ Ապրիս։ Ալին, վաղը ո՞ւր պիտի տօնէք Կաղանդը։ Մեր տունը։ Եւ մաման ուտելիքներ պատրաստեց կամ տակաւին չսկսաւ։ Այո։ Մեծ հայրիկ, Կաղանդ պապուկ, կը կարծեմ, որ այսօր ուր կէ որ անցնիս, ուտելիքի հոտ է։ Ուտելիք կայ, այո, գիտեմ, գիտեմ։ Եւ գրեթէ ամէն նոյնանման։ Պատրաստեմ հիմա։ Ի՞նչ կ'ընես։ Նուէրներդ։ Դուն Կաղանդ պապա ես, նուէրներ կը պատրաստէ։ Թերեւս ծառին տակ դրած ես եւ ինքը կը պատրաստէ։ Ահա։ Այո։ Ապրիս, ապրիս, ուրեմն ես վաղը չեմ յոգնիր, ձեռքով չեմ գար այնտեղ, քանի նուէրները արդէն հոն պատրաստուեցան, եղնիկներս կու գան։ Գամ։ Հո, հո, հո։ Կու գամ, կու գամ, շատ լաւ։ Ի՞նչ կայ։ Համով ճաշեր կայ, կ'ըսէ։ Այո, այո, կու գամ ես եւ իմ եղնիկս պիտի գայ, Անտոնին, այո, այո։ Լաւ, ես ալ գամ, ես ալ գամ։ Այո, այո։ Այո, այո, այո։ Ի՞նչ ուտելիքներ կան համով։ Շատ ուտելիքներ կայ։ Մէկ հատ ըսէ, մէկ հատ, հաճիս, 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 մէկ հատ ըսէ։ Հաւիկ։ Հաւիկ, այսինքն հաւիկը սո բզզլիկ հաւ։ Այո։ Հաւիկը բզզլիկ հաւ է։ Է, այդ բզզլիկ հաւը ո՞վ պիտի ուտէ, ես գամ նէ մինակս չեմ նար, ուրիշ մէկ հատ։ Ինքը հաւուկ կ'ուզէ, Կաղանդ պապան։ Մեծ հաւ։ Հաւնոց մէկ հատ մը կարելի է։ Ալին, Կաղանդ պապային համար պիտի երգես։ Այո։ Անշուշտ, երգէ լսեմ, լսեմ ձայնդ։ Կաղանդ պապան ուշ է, ուշ է մնացեր, նուէրներն ու տոպրակները ձիւնին մէջ ինկեր։ Նուէրները։ Կաղանդ պապա եկուր, աղուոր նուէրներով մեզ ուրախացուր։ Ապրիս, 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 կու գամ կ'ուրախացնեմ ձեզ, Ալին, ապրիս։ Ուրեմն այս նուէրն ալ քեզի, ահա։ Ահաւասիկ նուէրը ապահովեցինք։ Ե՞րբ պիտի կրնայ գալ Ալիսը։ Ալին, երբ որ կրնաս, կրնաս Վանայ Ձայնէն ստանալ նուէրդ, երբ որ կ'ուզես։ Okay, կրնա՞մ բան մը ուրիշ ըսել։ Ըսէ։ Այո։ Ես այսօր գաղութ գացի եւ աղքատ փոքրիկներուն օգնեցի։ Ապրիս, ինչ լաւ բան։ Ի՞նչ ըրիք, ի՞նչ ըրիք։ Make a dish. Օ, make a dish, ճաշ շինեցին, ճաշ պատրաստեցին։ Այո։ Եւ բաժնեցին կարիքաւոր փոքրիկներուն եւ Ինչ լաւ բան, ընտանիքներուն։ Ուրախացա՞ր դուն այդպես ընելով։ Այո։ Ի՞նչ պատրաստեցիք։ Ապրիս։ Ուտելիք։ Չեմ յիշեր, բայց կարծեմ թէ քիչ lazy cake, Ապրիք։ պիցցա, ուրիշ զարդեր։ Ահա։ Ապրիք։ Խմորեղէն այսինքն։ Շատ ապրիք։ Եւ չեմ գիտեր ուրիշ։ Եւ եկան կերան, եկան համտեսեցին, կամ դուք իրենց հասցուցիք։ Մենք իրենց համտեսեցինք։ Դուք իրենց, այո։ Ապրիս, շատ ապրիս, Ալի, ապրիս, շատ բրավո, ապրիս։ Շատ լաւ ըրիր։ Կաղանդ պապան շատ պիտի ուրախանայ քեզմէ։ Ապրիս, ապրիս, ես լաւ։ Պտտեցաք տուները եւ իրենց տուիք Տուները այցելել են, տուներու մէջ, այո։ Շատ ապրիք։ Ես տեսայ ձեզի ճամբան, քանի անգամ։ Ձեր վարձքը կատար։ Շատ ապրիք։ Հապա, հետեւեցայ ձեզի, ապրիք։ Ինչ լաւ զգացում է, չէ՞, երբ որ ուրիշին կ'օգնենք։ Այ, շատ։ Ապրիս, ապրիս, ինչ լաւ բան։ Պէտք է ամէն օր անանկ ընենք։ Այո, ճիշդ ես։ Պէտք է միշտ, երբ որ առիթը ունենանք, օգնենք։ Օրինակ, հագուստները, երբ որ մեր վրայ պզտիկ ըլլայ, կրնանք տալ, խաղալիքները, երբ որ ըսենք, մեծցանք, այլեւս այդ խաղալիքով չենք խաղար, բայց նոր խաղալիք է, Չենք թափեր աղբի մէջ։ Կու տանք։ Բացի եթէ կտրուած է։ Չէ՞։ Դու քանի տարեկան ես։ Ես։ Այո։ Ես 10.5 տարեկան եմ։ 10.5։ 10.5։ Ուրեմն կէս տարիէն կու գանք քեզ քով կարկանդակ Ալին, ունենք։ Տակաւին 10.5 չեղար, տակաւին նոր գացի տարեդարձդ էր։ Քանի մը ամիս տակաւին կէս չես։ Կէս չէ։ 10, 10 ըսէ, 10 ըսէ։ Ապրիս։ Տեսություն, Ալին, մեծ պաչիկ քեզի, Ալին։ Մուա։ Շնորհաւոր Նոր տարի եւ Սուրբ Ծնունդ։ Ցտեսություն։ Ցտեսություն։ Ինչ լաւ բան է, որ, ինչ լաւ բան է, որ մեր ժամանակը արդէն անցած է, 5 վայրկեան ալ անցած է։ Ինչ լաւ բան է, որ մենք մէկս միւսին կ'օգնենք, ընկերներ, միշտ յիշենք, ճիշդ է, մենք վաղը ուրախ պիտի ըլլանք, ընտանիքով պիտի ըլլանք, շատ կարեւոր կէտի մը շուրջ պիտի խօսիմ։ Ես ալ շատ կարեւոր։ Խօսիմ։ Վաղը այդ բոլոր ուտելիքները պիտի ուտէք, շատ պիտի աւելնայ, որովհետեւ մենք միշտ աւելիով կը սիրենք ընել։ Մէջը Լուսիկին տուէք, որ ինքը ուտէ։ Այդ ուտելիքները աղբը չենք դներ, չէ՞։ Ոչ, երբեք։ Այդ ուտելիքները կրնանք տուփերու լեցնել, չեմ գիտեր, ծերանոց կրնանք հասցնել, կամ կարիքաւոր ուրիշ ընտանիքներու կրնանք հասցնել, որպէսզի այդ ուտելիքները մեր պատրաստուած, մեր հոգնած ենք, չէ՞, այդ ուտելիքները պատրաստելու։ Հետո օրհնութիւն են, աղջիկս, չի թափուիր այդ մէկը։ Այդ ուտելիքները, ինչ որ աւելի։ Մանաւանդ հացը։ Եւ որ տեսնէք, որ կտոր մը հաց է, փշրանք, չըլլայ որ թափէք։ Ատիկա մամային տուէք, թող հաւաքէ, ձէթի մէջ կը տապկէ կամ տապակի մէջ կը տապկէ, ինչ ալ չիփս կ'ըլլայ ձեզի, չիփս կ'ուտէք։ Ես հացը, որ այսպէս կ'աւելնայ, դուրսը կը դնեմ, թռչունները կու գան կ'ուտեն։ Այդ ալ կարելի է, բայց նայէ, աղջիկս, դուք կ'երթաք դուրսէն չիփս կը գնէք, չէ՞, աս որ կ'ըսէք չիփսը։ Այո։ Ես չեմ գիտեր ատոր հայերէնով, որ ես չեմ գործածեր այդ բաները։ Ուրեմն, բայց երբեմն կ'ուտեմ։ Ուրեմն, փոխանակ ատիկա առնելու, կրնաք ատիկա տապկել եւ չիփսի պէս կտը կտը ուտել, չէ՞։ Քիչ մը աղ կը դնենք։ Ես աւելի կարեւոր բան մը ունիմ խօսել, բացատրելիք մեր ընկերներուն եւ յանձնարարութիւն է աս մէկը, նաեւ ծնողները պէտք է լաւ ուշադրութիւն ընեն։ Վաղը, որովհետեւ 31 դեկտեմբեր, ամէն մարդ պիտի տօնեն Նոր տարուայ գիշերը եւ գեղեցիկ պահ պիտի անցնեն, չէ՞։ Այո։ Յանկարծ ժամը 10-էն վերջ, 11-էն վերջ պիտի սկսի պայթուցիկներ։ Այո։ Եւ պիտի սկսի, հաւանաբար կրակոցներ, մինչեւ 12 հատներուն։ Պիտի խնդրեմ մեր փոքրիկ ընկերներէն, չըլլայ որ պայթուցիկով խաղաք, կամ ուզէք պայթուցիկ, այո, եւ կամ պայթուցիկ պայթեցնել ուզէք դուք, հեռու մնացէք այս բաներէն, ձեզի չի վայելեր ատիկա։ Իսկ նաեւ պատշգամբ մի կենաք, որովհետեւ կրնայ փորձանք մը պատահիլ, պայթուցիկ մը գայ եւ ձեր պատշգամը պայթի, կամ որեւէ մէկ բան մը, կոյր փամփուշտ մը, զգոյշ պիտի ըլլաք վաղը, ամէն մարդ տունը մնայ, եւ մանաւանդ, մանաւանդ, ասի իմ կողմէս, որպէս Կաղանդ պապայի յանձնարարութիւն, պիտի խնդրեմ, այդ պնակները գեղեցիկ, գեղեցիկ որ տունը կեցած են, պարապ տեղ մի նետէք, անիմաստ են, ասոնք բոլորը աւելորդապաշտութիւններ են ասոնք, իբր թէ որ կը նետէք եւ հին տարին այլեւս կտրեցինք, փշրեցինք, մէկ աղօթք մը եթէ ըսէք, արդէն ամէն ինչ կը փարատի։ Այսինքն պնակ կտրելով մի կարծէք որ շատ բան պիտի փոխէ, ընդհակառակը վնաս պիտի հասցնէ, կրնայ վարը ինքնաշարժ շարուած է, թերեւս ձեր ինքնաշարժն ալ կրնայ ատոր վրայ գալ եւ վնասել, կամ անձ մը կ'անցնի այնտեղէն, գլխուն կու գայ, չէ՞։ Այո, մեծ հայրիկ, ես, Կաղանդ պապուկ, ես պիտի խօսիմ անցեալ տարի, Այո։ Լուսիկը եւ Կաղանդ պապան տուները կը դառնան, չէ՞։ Այո։ Փոքրիկներուն տուները կ'այցելեն։ Եւ անցեալ տարի մենք Պուրճ Համուտի մէջ տուն մը կ'այցելէինք, գրեթէ միւս շրջանները հանդարտ են, բան մը չկայ, միայն Պուրճ Համուտ շատ կրակոց, շատ պայթուցիկ կայ, ինչու չես հասկնար։ Մինչեւ այդ տունը բարձրանայինք, չկրցանք ինքնաշարժէն դուրս գալ։ Այդ մէկը շատ վտանգաւոր էր եւ մենք շատ մտահոգուեցանք իսկապէս։ Աղջիկը, այլեւս դուն ալ այդ ժամերուն դուրս մի կենար, աղջիկս։ Գնա, տունը նստիր։ Կը փափէ այլեւս, պիտի բարկանամ այլեւս քու վրադ։ Պիտի երթանք տունէ տուն, նուէրները պիտի բաժնենք փոքրիկներուն։ Այո, աղջիկս, ատոր ուրիշ ժամանակը կայ, այդ ժամին չըլլար, ժամ ճիշտ 12-ին ճամբաները, փողոցները դառնաս։ Ոչ, ժամը մօտաւոր 10 էր։ Շատ զգոյշ ելլանք, այո, այո։ Նաեւ արդէն հիմա այսօրուընէ սկսած ամէն ինչ, չէ՞։ Զգոյշ ըլլանք, որպէսզի ոեւէ մէկուն վնաս չհասցնենք։ Այո։ Ես այս ձեւով, որովհետեւ անուժեցած եմ։ Վերջին հեռաձայնն է, չի նեղացնենք։ Տեսնենք, այո։ Ալո։ Ալո։ Ալո, շատ արագ խօսեցէք, որովհետեւ ժամը անցած է, բայց չեմ ուզեր ձեզի առանց նուէրի ղրկել։ Ձեր անունները ինծի ըսէք։ Միլա։ Միլա։ Մելանի։ Մելանի։ Մարի։ Շատ լաւ։ Երեքդ միասին երգ մը կ'ուզէք երգել։ Միլանի։ Այո։ Լսենք։ Արագ։ Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Հեյ։ Շատ լաւ։ Զանգակներ, զանգակներ, սիրուն զանգակներ։ Շատ ապրիք։ Եւ համով ուտելիքներ կա՞ն։ Այո։ Անուշ ըլլայ, ի՞նչ պիտի մաղթենք, ի՞նչ պիտի ըսենք։ Շնորհաւոր Նոր տարի եւ Նոր տարի եւ Սուրբ Ծնունդ։ Շատ ապրիք։ Ձեր նուէրները Վանայ Ձայնէն կը ստանաք աւելի ուշ։ Քեզի շատ կը սիրեմ։ Մենք ալ քեզի շատ, շատ, շատ կը սիրենք, Մելանի, Մարիթա եւ Միլա։ Պաչիկներ, մուա, ցտեսութիւն։ Ցտեսութիւն։ Ընկերներ, այսպիսով մենք պիտի փակենք մեր յայտագիրը, կը հանդիպինք գալ կիրակի, այսինքն գալ տարի։ Մեծ հայրիկը պիտի գայ, լա, լա, լա։ 2026-ին Կաղանդ պապուկին, ոչ, Կաղանդ պապուկ, տակաւին այս կիրակի էլ մեզի կը միանաս, ամսուն 3-ը կ'ըլլանք։ Աղջիկս։ Հետո Կաղանդ պապուկ, մեծ հայրիկը թող գայ։ Կ'ուզես անպայման։ Այո։ Լաւ, այս կիրակի ալ ձեզ հետ կ'անցնեմ, Այլեւս ես պէտք է մեկնիմ, երթամ Հայաստան, իմ տունս։ Որովհետեւ կիրակի ծնունդի մասին պէտք է խօսինք անպայման։ Շատ լաւ, աղջիկս, սիրայօժար կերպով կ'ընդունիմ այդ քու առաջարկդ։ Ընկերներ, կը հանդիպինք կիրակի, ուշադիր եղէք վաղը, ապահով մնացէք, ուրախ եղէք, ընտանիքով անցուցէք, ձեզի շատ կը սիրենք, շնորհաւոր Նոր տարի եւ Սուրբ Ծնունդ։ Ցտեսութիւն։